Ayan. Rambutan yan, di ba? O atis? Atis. Atis pala yan. Papaya. More papaya. Mangga. Duhat. Ito, duhat. May ano na siya, guys. Meron na siyang bulaklak. Malapit na mamunga. Ayan, oh. Kita nyo ba yan? Yum, yum, yum. Tapos, ayun yung aking asawa. Nagdidilig. Pero, mukhang uulan. See? Mukhang uulan, pero nagdidilig pa din. Tapos, ito. Ano ba to? Beno to? Kalamansi ba yan? Bastos ka. Hindi ko alam kalamansi ata to, guys. Or, hindi ko alam talaga. Ano yan? Puno na yan.